Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Ay dinakitahan ikaduha nga Domingo han katuigan. Ako, si Dr. Sonia Kabahit, miyembro han Association of Pauline Cooperators para hanyana nga gospel power hawaray-waray. Katapos hintulo ka adlaw, nagkamayada hinkarasal didto ha Cana han Galilea. Ngan tinambong didto an iroy ni Jesus. Ginagdaliwat pagtambong han karasal hi Jesus nganan iya mga tinunan. Kaubos na han alaksiw, ginsiring hi Jesus han iya iroy. Ubos na an alaksiw, ginsiring hiya ni Jesus. Babayi, anuman an akon labot han imo kabaraka, waray paabot an akon takna. Nagsiring an iya iroy ngadtuhan mga surugoon. Buhatan niyo anig susugo niya haiyo. Niyan, may ada didto unom kabugos nga bato nga mga tadyaw nga ginagamit para han kanan mga Hudeo seremonyas han paglinis. Nga an kada usa, maigo sudlan hin karuhaan ngadtuhin katluan kagalon nga tubig. Ginsiring hira ni Jesus. Punahin tubig an mga tadyaw. Sanglit ginpuno nira hin tubig an mga tadyaw, tubtub haganggang. Kahuman, ginsiring hira ni Jesus. Sarok kamo hin tubig la, ngan idurot ini ngadto han tinapuran han kumbite. Sumala, sinarok hira hin tubig. Ngan pakatilawla han tinapuran han alaksiw nga nahimo tikang han tubig, kundi waray hiyas sa sabot, kundiin gikan ini. Bisan maaram na ang mga surugoon nga sinarok hini. Ginsangpit niya an kinasal nga lalaki, ngan iya ginsiring. An bisan hinoo, nagdudurot anay hin maupay nga alaksiw, nga niyan kun magpakainom na an nga tanan, masunod na ang diri maupay. Ginbuhat ini ni Jesus didto ha Cana ha Galilea, hapagtikang han iya mga milagro. Ngan nagpahayag gud ini han iya himaya, ngan nagtikang tumuo ha iya an iya mga tinunan. Kun ang pagtalapas han siyahan nga lalaki ngan babayi, nagdarahin ka bungkagan ngan kasakitan, hamaupay nga linaranghan Dios, an pagkamasinugtanon ni Jesus an ikaduha nga adan, ngan hi Maria an bag-o nga Eva, an magiging prinsipyo han pagbag-o ngan kaluwasan. An asoy mahitungod han kasal ha kanaan, amo an siyahan nga higayon nga hi Jesus ngan an iya iroy nagupod ha ebanghelyo ni Juan. Importante ini nga hitabo, tungod kay nagpapasabot ito han tinikangan han oras han himaya ni Jesus, gigimpapadagmit han iya iroy, pinaagi han iya hangyo, nga buhaton ni Jesus an usa nga butang, mahitungod han bino, base maluwas an bag-o nga mga mag-asawa tikang hakarawdan. Ginsugo ni Maria ang mga surugoon nga sugton ni Jesus. Hangatanan nga butang. Ngan Jesus, bisan kun inaabat niya nga diri pa naabot an husto nga panahon, nasugot ha iya iroy. Pinaagyan iya pagsugot, pagtikang Jesus, iya pagmarcha ti pakadto ha Kalbaryo, ngan ha iya oras han himaya. Kita liwat, pinaagihan aton simple nga buhat, han pagsugot han kaburoton, han Diyos, nakikigbahin, hakatuyuan ang Diyos, hapagbago han nawong hantuna. Ginoo nga Jesus, buligi kami nga masabtan, kung paunan o ang pagsugot,
nag-uupod haamon hadako nga planohan Diyos para habugos nga linarang. Amen.